Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa, aro anga kal·ong na·simang sakantini koborrang namtokengen. Angni bimingde Grinison R Marak, na·simang nienga Grinison Marak YouTube channel-ko. Unigimin da·alni video-de maikai na·songara logo tarigenchim, logo ba profile picture-ko maikai na·songara tarigenchim, anga ia video na·songna simple method-chi na·songna mesoketgen, na·song ga·suin na·songni logo-ko tarina gita man·aigen ia video-ko niani ja·mano. Unigimin logo-kode an·ching sakantin tarina gita nanga, ia logo-chin an·chingko ma·sina gita man·a mo, an·chingni channel-ko ma·sina gita man·a. Unigimin sakantinian logo donga, unigimin an·ching dal·dalgipa company-rangkoba nikna gita man·gen, uamangniba logo donga, logo gride mamungba ong·na gita man·ja. Unigimin an·chingni channel-ko namaona grow ka·atna sikgenchim ong·ode logo-ko tarina gita nangchongmotaja. Iakode nang·ni ua logo-ko nianichin saksa sakgipin ma·sina gita, o, uara amika channel, uara amika channel-ni, inenba nang·ni logo-ko nien ma·sina gita. Unigimin logo dongna gita nangchongmota. Maikai tarigenchim anga ia video na·songna complete detail ong·enba aganatgen. Unigimin somoi loss ka·gija screen-ona re·na. Da·ode mobile screen-osajok, na·song ia video-ko niengon na·song full screen nibo, ong·jaode na·songna pingchinge nikgen. Unigimin na·song logo tarina gitade anga na·songna PixelLab application-o na·songna mesokatgen. PixelLab application-ko download ka·bo, na·song Play Store-o re·angbo, Play Store-o re·angenba iano search ka·bo, PixelLab inenba ne. PixelLab, ia PixelLab inenba search ka·bo, ia nikengipa mo, ian ong·a. Ia application-ko na·song download ka·bo, angade download ka·a donga. Unigimin na·song download ka·bo, anga description-oba link on·atgen, PixelLab application-ni link-ko on·atenga, na·song angni description-nikoba na·song download ka·na gita sikgenchim ong·ode download ka·na gita man·gen. Anga PixelLab-ko na·songna anga logo tarie mesokatgen. Ia da·ode nikengipa mo, na·song download ka·jokode open ka·bo. Open ka·ani ja·mano indake enter ong·gen. Uni ja·manode ia three dot nikengipa mo, ia three dot. Ia three dot-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·song iano nikaigen, na·song nibo. Image size mo, ia image size-o click ka·bo, ia nikengipa mo. Uni ja·manode custom-ko nikenga, custom-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·song iano nikgen. Iano na·song nikgen profile picture mo. Ia profile picture-o click ka·bo. Ka·ani ja·mano ia OK nikenga, OK ka·bo. Ka·ani ja·mano iako delete ka·bo mo. Iako delete ka·chengna. Iano click ka·enba delete ka·bo. OK. Delete ong·jok. Uni ja·mano iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano skanggipa option-o nikenga color, ia color-ko na·song change ka·na gita sikgenchim ong·ode gradient-o dongija na·song color-o donbo mo. Iano maidakgipa color-ko donna gita sikenga, chanchichipe anga gitchakko iano donatenga. Right ka·bo. Uni ja·mano ia plus-ni chinko nikenga, plus-o click ka·bo. Uni ja·manode ia shape-ko nikengipa mo, ia shape-ko nikenga, ia shape-o click ka·bo, shapes-o. Click ka·ani ja·mano iano click ka·bo. Click ka·jokode iano dingtang dingtang option-rang donggen, anga na·a maidakgipako ra·na gita siengachim, chanchichipe angade iako ra·gen, round-ko mo, ia round-ko. Ia round-ko, digi ja·manode iko adjust ka·bo. Nang·ni hisapni gita adjust ka·bo. Ian logo ong·na gita sienga. Uni ja·manode color-ko na·a change ka·na gita sikgenchim ong·ode change ka·na gita man·gen, chanchichipe anga iano gitchakko on·gen mo. Name nirikaibo. Oh, sorry, gitchakko on·jawa, maina background dingtang ong·na gita nanggen mo. Iako on·atenga, ia color-ko on·atenga anga. Blue color-ko on·atenga, uni ja·manode right ka·bo, bas. Ja·manode adjust ka·bo nang·ni namnika gita. Chanchipe anga ian disko. Iano anga logo tarina gita sienga. Uni ja·manode plus-o click ka·bo. Ka·ani ja·mano iano text nikenga skanggipao, text ka·bo, uni ja·mano ia pencil-o click ka·bojok da·ode, aro pencil-o. Ja·manode nang·ni channel-ara maichim uko sebo, chanchichipe angni channel-ni bimingara Grinison Marakba mo, Grinison, on·chengna skang. Grinison. Oh, ia OK nikenga, OK ka·bo. Uni ja·mano iko iano ra·abo. Uni ja·mano na·song ia A-o click ka·bo. Click ka·atani ja·mano, chanchipe iano styles-o anga click ka·atenga, browse. Uni ja·manode ia sample-ko donenga mo. Uni ja·manode size, iano na·song nikaigen size. Ia size-ko adjust ka·bo. Iano nike donna gita siengani chanchibo mo. Channel-ni biming. Uni ja·mano color. Maidakgipa color-ko donna gita sienga. Color-ko adjust ka·bo. Chanchipe anga ia color-ko donna gita sienga. Uni ja·manode text Marak. OK. Apsan dake da·sio gitan iakoba mo. Size. Nike donatenga. Ong·jok. Ja·manode color. Color apsan color-ko donatenga. Ong·jokba mo. Uni ja·manode iano anga ia text-o na·song click ka·atbo, uni ja·manode iano na·song nikaigen stickers. Ia stickers-o click ka·atbo. Iano na·song dingtang dingtang sticker donga. Anga iako donatna gita sienga bulb-ko mo. Ga·sue nikna gita dake. Ia bulb-ko indake donatenga. Uni ja·mano na·song iako adjust ka·aibo ne. Namemingna taribo na·song, ga·suemingna adjust ka·na gita dake. Ga·sue nikna gita nang·ni logo-ko uni ja·manode from gallery nang·ni photo-ko donata sigenchim ong·ode mo. Uni ja·manode iano na·song nikenga, gallery-o click ka·atbo. Uni ja·manode na·a nang·ni PNG tarigipako click ka·bo mo. Chanchipe anga iako donata sienga, PNG taribo skangan. Maikai PNG tarina gita nanga changjagenchimode anga video-ni bon·kamao on·atgen. Video-ni bon·kamao anga on·atgen, maikai na·songara PNG indake tarina gita nanga, uni ja·mano right ka·atbo. Ano indake chonatbo mo. Adjust ka·atbo. Indake dake donabojok mo. Una agreba na·song dingtang dingtang style-o na·song tarina gita man·aigen. Indakemingna na·song iako indake taribojok. Uni ja·manode iano click ka·atbo. Click ka·atani ja·mano iano click ka·atbo mo. Transparent. Transparent-o click ka·atbo, indake mo. Ianike ong·jokba mo. Unigimin background ia maiba ong·genok, change ong·genok, PNG gita ong·genok mo. Background PNG ong·genok, uni ja·mano indake ka·bo, unode na·song logo-ko ga·supile set ka·na gita man·gen mo. Ian ong·jokba mo. Indake na·song ga·supile logo tariaibojok, una agreba na·song dingtang dingtang style-rangko tarina gita man·gen. Ba na·song ia text-ni style-rangko on·ata sigenchim ong·ode ianoba man·gen. Ma·sia ma iano na·song nikaigen, iano indake scroll ka·bo iano. Iano font-ko nikenba mo, iano dingtang dingtang style-rangko on·na gita man·gen. Iano bang·pret style-rang, maidakgipa style-ko on·gen mo, iarang na·song niaibojok iani style-ko mo. Uni ja·manode na·song save ka·na gita nanggen. Save ka·nade iano nikenga, ia three dot-o click ka·taibo. Ia three dot-o click ka·taibo. Iano mo. Click ka·ani ja·mano na·song iano niken export image mo. Export image-o click ka·atbo iano mo. Iano nikengba mo. Click ka·ani ja·mano iano na·song nikengba mo. Ia na·song nikenga save to gallery. Ia save to gallery-ko nikengba mo. Ia jakrachibak. Ia save to gallery-o save ka·taibojok. Save ong·aigenok, nang·ni logo ong·aigenok. Ia nikama, ianike na·songni logo-ko nikaigenok, ga·sue nikaigenok na·song. Una agreba na·song ga·sue tarina gita man·gen, anga na·songna idea-kosa on·ataha. Uni gimin ia logo-ko maikai set ka·na gita nangachim. Iani gimin na·song ma·sijagenchim ong·ode video-rangko na·song niangbo, unode na·song ma·sina gita man·aigen maikai logo-ko set ka·na gita nangachim. Uni gimin sakantikon mittelbea video-ko complete nianina. Bye bye.